Li aliyekî din jî temaşevanên hêja beriya du rojan xelkên herêmê bêyî ragihandina tu biryareke fermî ji aliyên têkildar mazota serbest bi 6200 lêreyên Sûrî ji benzînxaneyan kirîn. Beriya wê her lîtreyeke mazotê bi 4100 lîreyan dihate firotin. Li gorî buhayê niha jî rêjeya wê 20% zêde bûye. Lê buhayê lîtreya mazota xizmetguzariyê ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatiye diyarkirin her weke xwe maye wate tu guhertin di wan nirxan de pêk nehatiye. Derbarê bilindbûna nirxê mazota serbest heta niha ne biryar ne jî tu daxuyaniyeke fermî ji aliyê Rêveberiya Xweser û saziyên peywendîdar ve nehatine belavkirin. Lê belê tenê xwediyên benzînxaneyan nirx buha kirine. Xelkê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî helbete ji vê biryarê bi gilî û gazindin û bi rêya televîzyona me bi rêya Rojava TV dibêjin em ji rêveberiya xwe bawer in ku dê guh bide me û nirxê mazotê jî daxîne. و 200 ورقة يعني هناكي مثلا يك وري با دكتور و زاروكا خو مروف نخو ناس نخورن اهلي وی گلکی پی کرê گران بی. اجبر بخوازن نکی ارزان بی بس. هناكي زحمة ملط يعني بهاية يعني يعني 3000 شو 6200 هناكي بهاية يعني ده هزارك داخل بيب شارع شارع ودصد يجي مقبول ترى الشاشة يعني وكا مثلا كريا مثلا ايه وري غيري باجار ايه روج ابا يعني بدلا بيستابد بك بازا فرق كيف يا خويا تمشكلة جمينينه يعني. وأما صوت بها كرنا متخوازن قوش بليارة خفقرن يعني عالما بيش فانا يكش ديركي بي فيدري سارينا هكر بري بس صد دهاتن صدي دهاتن انا نما كار بين صدي بين وياك نخش خو بين كاي شلو ببو بين نمس نبس في ج السيارات هنري يعني انا ميرو هرن دكاني ام تشبكرن سعر بهادبه يعني مازوت اساسي ج جملتر يعني وملت فقير ومتخازنوا له آلي كاريك هبه جبدلا جو كيم ببه زيدت به ام بنا متخازن جفي برياري فقرن وملت فقير يعني. مجبورم اجي كريا خو از بهابكم و وكي ديجي يعني هرتش گریدای مازوتي چه خضرا به يعني شینکایی به يعني هرتش گریدای مازوتي نه و داخوازا ما و هێویە me درێڤەبەریا me de گوگل خۆ ڤگەرن vê biryarê biedilînin wê gelekî baş be.